ambiri ndokhulupirira kuti mwina munaona article yomwe walemba Sylvester Ayoba. So Sylvester Ayoba ndi mmodzi mwa akuluakulu a MCP, ndi mmodzi amene ali membala wamkulu wa MCP. Ndokhulupiriraso, if I'm not mistaken, panopo wasankhidwanso kukhala ngati MP kudera lake. Komano iyeyo waonetsa frustration, analemba zonyoza president wakaleyo Lazarus Chakwera. Iye ananena kuti I have no kind words for Chakwera. Dude was grossly incompetent. He was there just for his family and friends only. His weaknesses are just too numerous to list. He was too weak for a president of any club. Never seen a leader who is so dumb and indecisive. Yet, he came at a time when timely decision making was needed the most. And the way he inserted himself from any objective advice was just as if had any plan about winning the elections. Damn it. This guy came to finish MCP. He has left us worse than he found us. He has dented our legacy beyond correction. I will never be able to forgive him. One lie. Abambo oboa awa. Andinyansa kwambiri. Mzibambo opusa. Ogona. How we even alive at him as our leader, as our president. A man without any class, with zero ambition, with no sense of agency in anything and everything he did. Uyuyu ndizamdandaula moyo wanga wonse wandinyasa. So kala na mene ndiyomwe walemba Ayoba. So guys, for me, I know kunena kuti everyone was frustrated. And kuvotera kwa mavoti mene anachitikiramu, it showed kunena kuti people were frustrated. Koma on this letter yomwe walemba Ayoba, I feel like this guy, being one of the leaders, being one of the big members of MCP, he's taking all this emotionally. He's using all his emotions, especially kumunena President Opusa. Yes, there are other ways you as a leader. And tuena kuyankula zintu zimenezi, it can be okay. Komano yeyu being a leader, Komanso is a member of MCP. Komanso is going to be a member of parliament. I feel like my points amena kunena, they can be in a right way. Ata kala kunena kuti akuika hapo ma facts other than personal anger kwa president. As much as my points amena kunena akuza kukala onveka. Koma it's not okay to take personal anger like emotions directly kwa president ngati muntu as a person. That's my opinion. And I feel like unena kuti you being one of the people amene analimboma mmodzi mwa anthu amene anali akulu. Back then, before even the Sankos, before even President kuchotsedwa, he was supposed to find counsel, kapena kupeza uphungu kwa anthu ena kunena kuti apange naye bwanji, kapena zinthu ziyende motani. Komanso ukafika ponena kuti you are in the ship, yomwe you think unena kuti it's sinking, rather jump off the ship ngati zili choncho. Komanso ngati ku MCP kunali mavuto ngati amenewo, anthu amene okhala pansi back then, not kudikira kunena kuti president wawo akachoka kenako amutukwane. Komano all in all guys, read zomwe ndalemba apa, maganizo anga mmene ndikuganizira iyeyo mmene anakayendetsera zinthuzi, unlike mmene wapangira being a leader, especially being a leader. Chifukwa chonena kuti ma leaders ena kapenanso zipani zina zikuona iyeyo mmene wapangira handonkhani. I believe kunena kuti iyeyo being one of the big members of MCP, komanso being one of the leaders of MCP, he would have handled this issue much better. What is your opinion? How does a president of that party run a campaign from Msanje to Chitiba, from Likoma to Nchinji border? How does he do that? To work as funding. Okay. Then I want to be very honest. Okay. Please be honest. To you, Yeah. to the nation, and to myself. Every government has dues.
Okay. Okay. Koma kusiyana kwa ngoti government imene ili kapano chipani chimene chili well coordinated in its affairs. Okay. Chikakhala mboma. Whatever deal you have, chimapita kuja, zimapita kudongosolo limene lakhazikitsidwa. Okay. Ndesipo makhala chisawawa. Because the goodness of that is wakaja chisawawa. So DPP inali organized? Yes. Inuyo MCP simuli organized? Yari sangugira wena wafika. Musatele? PD. Isi mfrandi kuzangirunga. Tuza ni chirunga. Tuza ni chirunga. So kupata dongosolo kumene kwa kumemisa zinthu zambiri. You have got to organize yourselves, because nobody should come to you with democracy pale awa sadzapanga deal amenye uzamenye makofi hakuna mezani. How do they run the campaigns? How do they back the people that funded the campaign? And even you must see simafusa banje makango dabwa anthu akalowa ndalengisi tukenda. I've even proposed why don't we have a law, because we can't deal with this as long as we keep clinging to this useless democracy. Democracy for me, as a sample of coffee, is useless. Okay. But if we choose to cling to it, why then don't we have a law that mitigates corruption and shady deals by saying 30% or 40% of government businesses zipite kwa anthu amene amanga fund chipani chosera wewe mboma, so that we tingovomereza ndio kuti 30% ukapita 40 ima timakabwezera abinana tipafanda. So let's have a law. Abana, we can't keep pretending. We can keep pretending. Let's have a law. The 30% of government contracts is a bit of one to ameni abanga fund Japan, and we know them. And this is what we can audit. 30% and the mapa say one. MCP anakuchitani funding da. Simadziwa. Koma alipo amene anachita funding. That's the problem. If you have a central command. Yeah. Point. Mucho makala basu nena kuti awadipa samavuti no sengo madzo so audio asine kana kala ine fene sindiri kuntunda ya koma at least anthu ngere wakweza kudziwa kuti kumene koko koma chipanjira chili chose democracy ya kwathu kuno chima andira funding asaza kunamiza and the funders are the same, and I want to be sincere with myself. The funders are the same, almost the same. Amachira funded DPP simunava pinganjira kukhota akunena. It's on court record. I funded MCP in Drama Magut. I funded DBP. DBP had the lion's share. Why do you want to keep pretending as a nation about this institution? Why? Ndema tikusiana kwa DPP ndi kwa MCP kuti pano kuli chinambalala. Chinambalala. Oho. Ngati kuti ngumbi zija. Muna anthu angozipeza zikutuluka. Angali safuna agwire ngumbi zone zafika mbali yake. I like when you say, guys, no. Tete bange choncho madongo so. Ndalama zakabwera olandira ndu. Chinambala chimene choncho. Yeah. Muchipesisa bwino. Yes. Sithandauza kunena kuti MCP inde kuti ikupesa ndalama kwambiri. Okay. Yeah. Koma chingo thandauza kunena kuti kuipa kwa chinambala choncho kuti amachuluka anthu oponda zinthu kuti zisasunthe. Ku MCP. Okay, Chabu. So you are talking of Chinambala. Okay. Chinambala pamalo. Yeah. Amachuluka anthu oponda zinthu kuti zisayende, because aliyense would give instructions according to his interests. Okay. And then this cause of derail any plans that you have kuti musunde. I see. Ngondile. Oleni omurakhala enu ya Brian kuchimba kwano. Ino mugumuza kandi mulonda tasisani hapa. Ni wife comes, no musiyani kaya hapa. Ina ndakuza nimpake. Chino siyenda kaya. Inu mupite kumunda mukalime. Wina uli ndakulima nikuchikayo. Chino siyenda. You waste a lot of time kumango usuntha kuloyera. You can't take a direction. So that's where the loss of focus emanates from.